Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal pour konmanse. Byensir, topik so, se 30yenm edisyon tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki'n konmanse ozordi. Seremoni louvertir in fer tar apremidi, en seremoni ki'n asiste par Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert, Sekreter Prensipal pour Spor, Fatim Kante, Prezidan KVB Zone 7, Komoryen Kevin Abdou Nourou, parmi plizyer lezot envite ankor. Pandan sa seremoni, ti osi annan plizyer performans ladans par Emergency Crew. Sete Minis Bell ki ti ganny loner pour demar sa konpetisyon ouver e pandan son ladres, in met lanfaz lo pouvwar spor pour anmenn dimoun sorti dan tou kous sosyete ansanm. Sur ces terrains, vous allez donner le meilleur de vous-même, repousser vos limites et faire vibrer nos cœurs. Mais ces tournois ne sont pas seulement faits pour gagner des médailles. Ils sont aussi faits pour se rencontrer, pour découvrir les autres et pour se faire de nouveaux amis. J'espère sincèrement que les amitiés que vous allez créer ici aux Seychelles dureront pendant des années, peut-être même toute votre vie. Le sport a ce pouvoir extraordinaire. Il transforme des inconnus en amis et rapproche les nations. Chers athlètes, soyez courageux, soyez fiers de représenter vos pays, mais restez toujours respectueux et fair-play. La vraie victoire, c'est aussi la manière dont on joue. Demain, lors des Seychelles Sports Awards 2025, nous célébrons nos champions seychellois et tous ceux qui font avancer le sport. Cela montre davantage combien le sport est important pour notre pays. Me antretan, depi bomaten, bann lekip in an aksyon okour premye lazournen konpetisyon. An total, i annan set match ki pou zwe, e dan match ki'n fek fini zwe, sanpyon fanm Sesel City Ladies in bat klib Malgas Squad X 3 set lo 0, set skor 25-21, 25-14 e 25-18. Me pli boner pandan lazournen, in annan tout en seri match. La parmi, in annan de nou lekip zonm ki'n annan aksyon. Sa i Brotherhood avek Neo Boys. Me domaz, in en move konmansman pour toulede. Lekip Neo Boys ti pe rankontre lekip Tampon dan zot premye match dan sa tournwa sanpyon Losean Endyen. La sa lekip Seselwa ti mal konmanse, kot sa tenan tit sa konpetisyon ti kapitaliz byen lo zot febles pour ranport premye set 25 lo 17. Dezyenm set, Neo Boys ti aranz en pe, me ankor sa lekip Reyonnen ti reste byen o kontrol, kot zot ti reste devan lo pwen toudilon pour ale pour ranport sa set 25-16. Trwazyenm set, zafer ti so menm ant sa de lekip, kot pwen ti reste pre toudilon, me Neo Boys, ki ti deryer lo skor, ti lager pour sirmont pwen e arive fer skor vin egal 23 partou. A sa pwen, nenport lekip ti kapab ganny sa set, kot la se Neo Boys avek sipor piblik e determinasyon ki ti fer sa bout an plis pour ale pour ranport sa set 28 lo 26. Dan katriyenm set, nivo zwe Neo Boys pa ti alaoter parey sa set oparavan. Tampon Gecko ti ouver lekar skor lo zot pour arive pran sa set lo skor 25 lo 15 e ranport sa match 3 set lo 1. Fransman, nou'n en pe tarde antre dan game, parey nou premye de set. E selman apre, mon krwar ki letan mon realize pour dir, wi, nou kapab zwe. Nou'n sey nou mye, nou'n kapab pran set avek li. Me apre, dan katriyenm set, laplipar manrmay in konmans dehydrate, zot in konmans ganny bann lakranp dan lipye. Laplipar nou zwer ti dan blesir avan dernyen set. So, nou bezwen zwe avek nou substitutes. Zot in sey zot mye zot in kapab. Me selman, mon krwar ki nou kapab vin pli for avek sa lot tim ki dan nou pool, nou kapab zwe. Nou sey pas pli devan. Eh ben, écoutez, c'était un très beau match. On a plutôt bien commencé. Nos adversaires ont bien répondu. Ils ont réussi à prendre le troisième set. C'était très accroché. Il y a eu une super ambiance. C'était génial. Et puis, écoutez, sur le quatrième, c'était très serré. Mais on a réussi à remettre un coup de boost et au final prendre le match. C'était très sympa. Lot lekip Seselwa ki ti zwe ankor pli boner ozordi ti lekip Brotherhood sorti Praslin, e zot, zot ti anfas kont lekip Saint-Denis Olympique ki osi en lekip Reyonnen. Sa lekip Saint-Denis ti totalman domin Brotherhood dan sa match group D, kot la zot ti ranport sa match 3 set 0 lo set score 25-19, 25-15 e 25-19. Dan premye match lo progranm ozordi, lekip fanm Tampon Gecko i fer viktwar 3 set 0 lo Mano Volley. Sa ti match fanm group B, set score ti fini 25-21, 25-17 e 25-13. Match zonm poul C, lekip Malgas Gendarmerie i bat lekip Komoryen Neo Mashua 3 set 0 lo set score 25-15, 25-15 e 25-17. Kat Born, lekip ki sorti Moris, lekip zonm, i fer viktwar 3 set 0 lo lekip Tigoni. E sa ti dan en match group C. Set score sa rankont ti lir 25 lo 20, 25-23 e 25-21. E sa tournwa pou antre dan son dezyenm lazournen demen, e ankor la, set match in progranmen. Bann aksyon pou demar byen bomaten apartir 8 er edmi. Dan match poul C pour bann fanm, klib Malgas Gendarmerie Nationale pou zwe kont klib Maore M'Saint-Péray. I pou swiv 10 er par lot match fanm, sa fwa si dan poul A, ant Rodrigues Orange sorti Moris ek lot klib Malgas, Squad X. 11 er edmi, match poul C pour bann zonm pou ant Quatre Bornes Volleyball Club ek New Mashua sorti Komor. Lot match zonm dan sa poul C pou zwe apartir 1 er apremidi, sa enn pou ant Gendarmerie Nationale sorti Madagaskar ek Tsingoni sorti Mayotte. 2 er edmi, Saint-Denis Olympique sorti La Réunion pou zwe kont nou klib Seselwa Premium Cobras Ladies, sa pou dan poul C. Lot lekip fanm Seselwa ki pou an aksyon demen i ASWU. ASWU i dan poul B, e zot pou fas kont sanpyon Moris, Quatre Bornes Volleyball Club, sa en match pou zwe apartir 4 er apremidi. E dernyen match demen progranmen pou zwe apartir 5 er edmi, e sa pou en match poul D pour bann zonm ant klib Morisyen Rodrigues Orange e klib Malgas Mama. Volleyball akote, nou aprezan vwar en lot size ki pe atir latansyon nasyonal. Demen, bann atlet ki'n fer pli byen dan zot disiplin sportif respektif pou ganny rekonpanse. Sa atraver seremoni kouronnman meyer atlet, seremoni ki pou fer kot lotel Beau Vallon, Berjaya Beau Vallon Bay, apartir 6 er diswar. Lekel ki pou ranplas bodybuilder Wallace Dorasamy ek nazer Alia Palestrini? Mon konnen ki ou dan lakour ou annan en atlet antet ki ou krwar i kapab ranport sa pli gro loner dan sports Sesel. Me toudmenm, enn nou lekip in fer letour pour ganny lopinyon serten manm piblik. Rodney Henriette in fer ase byen. Sa ki mon krwar i kapab gannyen, bodybuilder. Plizyer in fer byen dan volleyball, Adeline, sa fiy dan football la, Pascalina. Apre sa fiy Natasha Seti, atletik in fer ase byen. Mon pa tro konnen lo madanm, se en pe tight, mon krwar. Mon krwar, ler mon get sa sport, bon, i en balanse Sesel. Ler mon gete Rodney Henriette, akoz depi avan, i fer telman byen, e la ki vini, mon war i pe fer telman byen, e dan diferan pei osi, kot in rankontre diferan kalite meday, e sa dernyen, i ti ganny, mon krwar, ti ganny meday lor, mon krwar, de sa zwe. E mwan, mon pou dir li kontinyen travay dir, mon pe siport li. E lo kote bann madanm, mon pe get sa de fiy volleyball ki ti al fer sa konpetisyon, ki ti ganny sa konpetisyon laba, ti ganny meday lor, e in fer nou pei fyer, e in fer nou tou fyer an zeneral. Bann garson, mon pe get Luc Volcere, ki kapab fer byen osi dan volleyball. A get ki Granmet i met lo latab pour li. Pour senior, msye, mon krwar Dylan Sikobo i kapab. Pour madanm, Angélique, in fer ase byen pour Sesel, in fer ase byen. Mon krwar i kapab gannyen. Pour junior, pour fiy, mon krwar Lia Pool, apre Luc Volcere. Mon krwar sa i kapab gannyen. Donk, demen nou a gete si sa bann prediksyon pou tonm bon, parey nou'n kapab tande la atraver sa pti vox pop. E parey mon'n dir, seremoni kouronnman meyer atlet pou fer demen apartir 6 er diswar kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, e i pou osi an direk lo SBC 2. Nou vwar foutbol aprezan. Dan match Premier League ki'n zwe ozordi, klib Pralinwa Côte d'Or in bat Pointe Larue Bazar Brothers 3 gol lo 1. Aksyon Premier League pou kontinyen demen avek ankor trwa match. Dabor 2 er 45 lo La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Light Stars, 3 er dan Stad Amitié Praslin, Revengers pou rankontre Saint-Louis, e 4 er Stad Linite, Bel Air pou fas kont Foresters. E lo kote beach soccer, de match Pool C in progranmen, plito in annan de match Group C lo progranm ozordi, sa dan kad konpetisyon pour Lakoup Federasyon. Klib Storm Ithaca i bat Glacis 5 gol lo 4, tandis ki One Stone li i ganny son match 5-3 kont Real Maldives. Bann aksyon dan kad sa tournwa Lakoup Federasyon pou kontinyen demen. Apartir 4 er, La Buse Academy pou zwe kont Beach Boys e 5 er en kar, Sky Chef and Friends pou rankontre MLUH Survivors. Sa i de match Pool B. Ebyen vwala, fixtures beach soccer in anmenn nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi byen pour swiv, me pa bliye pour kontinyen swiv bann match sanpyon klib Losean Endyen lo SBC 3. An se moman, nou lekip zonm Premium Spikers pe rankontre klib Komoryen Racine, e bann aksyon pou kontinyen demen apartir 8 er edmi bomaten, touzour lo SBC 3. E parey mon'n mansyonnen pli boner, demen pou osi annan seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen. Ankor la, ou pou kapab swiv sa seremoni an direk e li pou pas lo SBC 2. Me vi ki seremoni kouronnman meyer atlet pou an direk lo SBC 2, donk match Premier League demen pou rikorde e pas apre repetisyon nouvel 10 er diswar demen. Donk, lo sa not, mon a dir ou bonn kontinyasyon avek SBC e pas en bon wikenn.